Bien-aimés frères et sœurs dans la foi, cette nouvelle journée s'éveille sous la grâce et la sauvegarde de notre Père Céleste. Le psaume 2 proclame « Le Seigneur a dit, c'est moi qui ai établi mon roi sur ma montagne sainte. Il est le Créateur qui préserve, qui réduit à néant les complots des méchants et qui abrite sous ses ailes ceux qui le recherchent sincèrement. Rien n'échappe à son regard bienveillant et aucune adversité ne prévaut contre ceux qui demeurent sous sa protection. » Dans l'espace des commentaires, inscrivez votre prénom et celui de l'être cher qui nécessite la sauvegarde et le réconfort divin. Si vous n'êtes pas encore membre de notre communauté, rejoignez-nous maintenant et cheminons ensemble quotidiennement dans la confiance et l'intercession. À cet instant, ouvrez votre âme avec assurance. Appelons le Père qui défend, délivre et fortifie avec autorité tous ceux qui placent leur espoir en son saint nom. Père éternel, en cette aube nouvelle, je trouve sanctuaire dans ta providence. Avant même que les épreuves ne surgissent, je découvre déjà la quiétude dans l'assurance de ta compagnie. Tu es le souverain absolu qui gouverne sur toute existence et rien ne survient sans que ta sagesse ne l'autorise. Comme le psaume 2 affirme que les dirigeants terrestres se soulèvent contre ton Messie, je reconnais qu'il existe des puissances qui cherchent à contrecarrer ton œuvre, mais aucune ne peut tenir face à l'autorité de ta droite. Quand tu te manifestes avec équité, toute confusion est réduite au mutisme et tout dessein hostile s'écroule devant ta majesté. Éternel, ta main est le rempart qui me préserve, la forteresse invisible qui empêche l'adversité de m'atteindre. Même lorsque les tempêtes font rage, ta présence m'entoure et me préserve. Je ne compte pas sur les ressources terrestres, car je sais que ta sauvegarde surpasse toute arme dressée contre moi. Ta parole affirme que tu as consacré ton Fils comme souverain sur ta colline sacrée, et cela me rappelle que ton royaume est inébranlable, perpétuel et indiscutable. Sous cette royauté, je trouve mon abri. Créateur fidèle, lorsque je me sens encerclé, je me remémore que ta main ne s'éloigne jamais. Elle demeure sur moi, dirigeant chacune de mes démarches, écartant mes pieds des embûches dissimulées et empêchant l'adversaire de me nuire. Quand l'inquiétude tente de s'approcher, ta présence dissipe toute anxiété. Tu perçois ce que les regards ne distinguent pas et tu préserves ce que l'esprit ne saisit pas encore, même dans les moments où le calme semble dominer. Ta voix demeure assurée, proclamant « C'est moi qui veille sur toi ». Éternel, enveloppe-moi de ta sauvegarde imperceptible, celle qui empêche l'iniquité de prospérer, celle qui métamorphose chaque piège en escalier vers le triomphe. Que ta main repose sur mon foyer, sur ceux que je chéris, sur tout ce que je possède et tout ce que je représente. Lorsque l'obscurité cherche à s'approcher, que ta clarté rayonne encore plus intensément, dévoilant qu'aucune ombre ne peut tenir face à la présence de ton souffle divin. Comme le psaume 2 exprime que tu te moques de ceux qui se dressent contre toi, que je puisse également demeurer en sérénité, sachant qu'aucune puissance humaine ne peut défaire ton dessein. Que ta main demeure sur moi, solide et permanente, qu'elle me conduise à travers les doutes, qu'elle me relève lorsque je chancelle et qu'elle m'étreigne lorsque l'isolement cherche à m'envahir. Tu es c'est l'égide qui me défend quand la journée paraît pesante et le refuge qui m'apaise à la tombée du soir. Aucun péril n'excède ta force, aucune intimidation ne surpasse ton affection. À chaque moment, ta providence me recouvre tel un vêtement qui ne s'use pas et ne se perd jamais. Que ta main, Père, soit le rempart qui s'élève contre toute injustice. Qu'elle fasse taire la voix du calomniateur et anéantisse toute malédiction proférée contre moi. Lorsque les projets humains veulent me détourner de ta volonté, que ta main me reconduise sur le droit chemin. Quand je suis affaibli, que ta vigueur me soutienne. Quand l'effroi veut dérober ma tranquillité, que ta voix me rappelle que je suis gardé en toi. Créateur tout-puissant, toi qui trônes dans les cieux et contemples tout avec des yeux d'équité, entoure-moi maintenant de ta sollicitude. Que j'avance avec un cœur apaisé, car je sais que ta présence me devance, aplanissant les sentiers sinueux et verrouillant les passages qui m'écarteraient de ton dessein. Tout comme le psaume 2 affirme que tu as consacré ton Fils au-dessus de toutes les nations, je me repose dans la conviction que ton règne est immortel et que ta main s'étend sur moi. Elle ne dort pas, ne faillit pas, ne faiblit jamais. Même lorsque le silence semble long, je sais que ta main est à l'œuvre. Si je ne comprends pas le chemin, elle me guide. Quand tout autour perd son sens, elle me rappelle que ton dessein dépasse ma vision. Ta protection est un abri détruit pas. Elle me couvre comme un manteau qui ne s'use pas et m'entoure comme un bouclier qui ne se brise jamais.
Que l'ennemi voie que je ne suis pas seul, car ton pouvoir me couvre entièrement. Que toute flèche lancée tombe au sol sans force et que tout plan caché soit révélé avant de m'atteindre. Que ta main continue d'être le mur invisible entre moi et le mal, entre la peur et la paix, entre le désespoir et la foi. Toi qui transformes les routes desséchées en chemins de vie, qui change le désert en jardin fertile et fait naître l'espérance là où régnait la stagnation. Ta direction est comme une rivière qui coule avec force, même lorsque les rives semblent étroites. Chaque pas que je fais guider par toi est un pas sûr, même si je ne vois pas encore la destination complète. Seigneur, tu connais chaque pensée et chaque projet de mon cœur. Parfois, je ne sais pas où aller ni comment agir, mais je fais confiance à ton esprit pour me guider sur les sentiers de la sagesse. Tu ne me laisses pas marcher seul. Et même lorsque le chemin semble obscur, il y a toujours une lumière qui naît de ton regard. Donne-moi le discernement pour comprendre le bon moment pour agir et le bon moment pour attendre. Apprends-moi à ne pas devancer ta volonté et aussi à ne pas m'arrêter quand ton mouvement m'appelle à avancer. Tu es le Seigneur qui guide le cœur de ceux qui se confient en toi, et je sais que chaque changement qui vient de tes mains apporte croissance. Même si au premier abord que ton esprit aille devant moi et redresse les pas que la peur a tenté de courber. Que chaque choix naisse de la paix qui vient de ton cœur et non de la précipitation ou de l'inquiétude. Seigneur, la véritable prospérité ne se mesure pas par l'accumulation, mais par ta présence constante dans chaque domaine de la vie. Là où tu es, il y a abondance, il y a sagesse, il y a une croissance qui ne se perd pas avec le temps. Déverse sur moi cette prospérité qui naît de la communion avec toi. Une prospérité qui apporte équilibre, joie et générosité. Que mes pensées soient prospères, que mes attitudes soient pleines de dessein et que chacun de mes pas révèle que ta main me guide. Dieu de direction parfaite, que j'apprenne à écouter le murmure de ton esprit. Parle-moi dans le silence, parle-moi dans la simplicité, parle-moi même dans les vents qui soufflent autour de moi. Quand je ne sais pas quoi décider, fais que ta volonté devienne si claire qu'aucun doute ne demeure dans mon cœur. Préserve-moi de suivre des chemins qui semblent faciles mais qui m'éloignent de ton plan, et donne-moi le courage de suivre les sentiers étroits qui mènent à ta volonté. Là où le manque de foi a éteint les rêves, rallume l'espérance. Que mon esprit soit renouvelé et que mes projets s'alignent à ton dessein. S'il me faut recommencer, que ce soit avec humilité, mais aussi avec foi. Que chaque recommencement vienne avec une nouvelle force et une nouvelle vision. Tu es le Dieu qui ne laisse pas l'histoire s'achever au milieu du chemin, car ton plan est parfait et complet. Que ta direction, Seigneur, repose sur ma vie comme une boussole fidèle. Qu'elle m'indique le nord lorsque les vents du doute tentent de me désorienter. Que je sache reconnaître les signes de ta présence. Une parole, un silence, une porte ouverte, une paix qui confirme. Donne-moi une sensibilité spirituelle pour discerner quand il est temps d'avancer et la sagesse pour comprendre quand il faut rester en place. Que je ne sois pas mu par l'impulsion, mais par la révélation. Dieu de renouveau, touche maintenant toutes les zones fatiguées en moi. Ranime le courage, ravive les rêves, renouvelle la foi. Que tout ce qui semblait endormi se réveille à nouveau. Que ta présence soit le souffle qui rallume ma détermination et mon assurance. Que je marche le cœur léger, sachant que chaque jour est une nouvelle chance de prospérer et de fleurir selon ta volonté. Bénis aussi l'œuvre de mes mains. Que tout ce que j'entreprends soit conduit par ta sagesse. Réserve-moi des efforts vains et mette en moi la capacité d'accomplir ce qui a une valeur éternelle. Que chaque graine semée avec foi produise des fruits durables. Que la prospérité qui vient de toi touche non seulement ce qui est visible, mais aussi ce qui est en moi. La paix, la joie, l'équilibre, la gratitude. Dieu puissant, dirige mes pas pour que je ne me perde pas dans des choix éphémères. Apprends-moi à bâtir sur une base solide, à ne pas dépendre des instabilités de ce monde. Que ta direction soit aussi ferme que le soleil qui se lève, et aussi claire que l'aurore qui dissipe les ténèbres. Et lorsque je me sens fatigué ou confus, que ton esprit me rappelle, chaque pas d'obéissance me rapproche de la victoire que tu as déjà préparée pour moi. C'est dans le silence de ta présence que je trouve une force que le monde ne peut offrir. Lorsque les mots me manquent et que mon cœur vacille, c'est la prière qui me relève et me reconnecte à ta puissance. La prière est le souffle de l'âme qui te cherche, le lien qui m'unit à ton cœur et le chemin où ma faiblesse rencontre ta grandeur. Il n'y a pas de distance que la prière ne traverse, ni d'obscurité qu'elle ne puisse éclairer. Car là où un cœur prie, il y a un Dieu qui répond. Seigneur, chaque fois que je me tiens devant toi en prière, quelque chose change en moi. Même si le problème demeure, la peur recule et la foi s'élève comme une flamme inextinguible.
Ta présence s'approche et remplit le vide. La prière transforme la confusion en paix, le doute en certitude et la faiblesse en force. Quand je prie, je cesse de me battre seul et je commence à me reposer en toi. Quand je te parle, le fardeau devient léger et le chemin devient possible. Oh Dieu, apprends-moi à comprendre la puissance qu'il y a dans chaque Christ sincère, que je ne considère pas la prière comme un dernier recours, mais comme un premier refuge. Que je ne m'adresse pas à toi uniquement dans la tempête, mais aussi dans les jours calmes lorsque le cœur veut simplement te remercier. Que ma prière ne soit pas par la peur, mais par la foi et par l'amour que j'ai pour toi. La force de la prière ne réside pas dans la grandeur des mots, mais dans la vérité qui les habite. C'est quand je m'agenouille que je deviens plus fort. C'est lorsque je me tais devant ta présence que je trouve les réponses que le monde ne peut me donner. Quand je prie, ma vision s'aligne à la tienne. Mon cœur s'apaise et ta paix remplace l'anxiété. Ta présence m'enveloppe et même sans rien voir, je sais que quelque chose bouge dans l'invisible. Dieu qui entend, même si ma voix est faible, ton oreille ne se ferme jamais. Tu connais les cris non prononcés, les requêtes que le cœur garde en silence. Chaque larme versée dans la prière est une semence d'espérance plantée devant ton trône. La prière est l'espace où l'âme fatiguée se repose et l'esprit abattu renaît. Même si mes yeux voient l'impossible, la prière m'enseigne que rien n'est hors de portée pour celui qui se confie en toi. Que jamais je ne m'éloigne de ce lieu de rencontre avec toi. Quand la hâte voudra me voler le temps de la prière, rappelle-moi que c'est en elle que je trouve la direction. Quand le découragement voudra me réduire au silence, ravive en moi le désir de te chercher. Quand les réponses tarderont, apprends-moi à attendre avec foi. La prière n'est pas seulement une demande, elle est une communion. C'est dans le moment où je me rends que ta puissance commence à agir. Toi, le Dieu immuable, déverse sur moi la force qui vient de ton autel. Que chaque prière soit un pas de plus vers ta volonté. Que j'apprenne à t'écouter plus qu'à parler, à faire confiance plus qu'à questionner. La puissance de la prière réside dans l'abandon. Car c'est lorsque je lâche prise que ton pouvoir peut pleinement se manifester. Père bien-aimé, il n'y a aucune prière faite avec foi qui se perde dans le vent. Même quand je ne comprends pas, je sais que chaque mot lancé vers le ciel trouve un écho dans ton cœur. Parfois, tu ne changes pas ce qui est autour, mais tu transformes ce qui est en moi, et c'est la plus grande des victoires. La prière m'apprend à supporter le temps de l'attente, à reconnaître la valeur du silence et à comprendre que chaque réponse arrive au moment parfait, que chaque pensée devienne un dialogue avec toi, et que chaque aurore me trouve le cœur tourné vers le tien. Lorsque mes forces s'épuiseront, que la prière ravive en moi le feu de la foi. Quand les luttes se multiplieront, qu'elles me maintiennent ferme, me rappelant que le Seigneur combat avec moi et pour moi. Apprends-moi à faire confiance au pouvoir de ta réponse, que je ne cesse jamais de prier, même lorsque tout semble aller à l'encontre. 36. La force de la prière est de persévérer, même sans voir. C'est continuer, même sans comprendre. C'est croire que ton silence parle aussi, et que ton temps est toujours le meilleur. Que ma prière monte comme un parfum devant toi, et que chaque mot prononcé avec foi soit un lien qui m'unit encore davantage à ton amour. 19. Dieu très haut, source de toute restauration, c'est en toi que je trouve le pouvoir de relever ce qui a été brisé. Tu touches ce qui est blessé et redonnes la vie. Quand tout semble perdu, ton amour se manifeste comme une force qui refait, renouvelle et guérit. Rien n'est trop détruit pour que tes mains ne puissent le reconstruire. 28. Rien n'est trop blessé pour que ton toucher ne puisse le restaurer. Là où il y a douleur, tu sais la consolation. Là où il y a ruine, tu relèves de nouveaux commencements. Parfois, le cœur se brise en silence. Les blessures ne se voient pas, mais saignent de l'intérieur. Ce sont des souvenirs, des déceptions, des mots restés coincés, des promesses brisées. 24. Mais c'est dans ce lieu secret, inaccessible aux hommes, que ta présence se révèle avec plus de force. Tu entres là où personne ne peut entrer. Tu guéris là où aucun remède ne peut atteindre. Ta voix apporte la paix là où régnait le tumulte. Et ta main recueille chaque morceau de ce qui a été brisé. Dieu fidèle, ton pouvoir ne fait pas que cicatriser, il transforme. 21:6. Tu ne rends pas ce qui a été perdu tel quel. Tu fais du neuf, du meilleur, du complet. Lorsque nous remettons notre cœur entre tes mains, il ne revient pas pareil, il revient restauré. Ta guérison n'est pas seulement physique, elle est totale. Elle guérit l'esprit épuisé, le cœur abattu et l'âme qui ne croyait plus. 21-27. Tu es le potier
qui avec patience façonne à nouveau le vase sans rejeter ce qui s'est brisé, mais en utilisant chaque fissure pour révéler ta grâce. Seigneur, ton toucher est doux mais puissant. Il apaise la douleur sans précipitation et guérit sans laisser de cicatrices. Tu n'agis pas dans la hâte, mais avec une précision divine. 21 fin 22. Chaque larme versée devant toi devient goutte de guérison. Chaque mot d'abandon devient semence de reconstruction. Tu recueilles les pleurs et les transformes en force. Tu prends la fatigue et la changes en espérance. Et même lorsque je ne m'en rends pas compte, ta main agit là où la douleur voulait régner. 22-13. Apprends-moi à faire confiance à ton processus. La guérison n'est pas toujours immédiate, mais elle est certaine. Parfois, ta manière de guérir, c'est m'apprendre à pardonner, à lâcher ce qui m'enchaîne, à abandonner ce qui ne fait plus partie de ta volonté. Parfois, guérir, c'est faire place au renouveau et reconstruire, c'est accepter que ce qui s'est brisé ne définit pas qui je suis. 22-37. Tu m'enseignes que le passé n'a aucun pouvoir sur un cœur guéri et que les cendres ne sont que le début de quelque chose que tu vas faire refleurir. Viens avec ta présence là où il reste encore une douleur cachée. Sonde les recoins de l'âme que le temps a tenté de dissimuler. Enlève la peur, la culpabilité, tout ce qui freine ton action. 22-59. Que chaque blessure soit touchée par ta grâce jusqu'à ce qu'il ne reste plus d'amertume, seulement des témoignages. Que chaque souvenir douloureux devienne preuve vivante de ta puissance. Guéris les mémoires, les traumatismes, les pertes. Guéris les foyers divisés, les cœurs brisés, les espérances éteintes. Ta guérison est plus profonde que n'importe quelle douleur. 24. Dieu puissant, que ta présence reconstruise ce qui semblait fini. Reconstruis la confiance, la foi, les relations que le temps et les blessures ont tenté de détruire. Là où il y avait distance, qu'il y ait réconciliation. Là où il y avait silence, que ta voix apporte la vie. Tu ne fais pas que restaurer. Tu multiplies ce qui a été perdu. Comme celui qui replante sur un sol brûlé, tu fais germer la joie là où il n'y avait que cendre. Et cette joie n'est pas passagère, elle est le fruit de ta puissance qui fait tout renaître. Je veux apprendre à te laisser reconstruire à ta manière. Parfois, j'essaie de retenir ce qui doit être lâché, et cela empêche le renouveau d'arriver. Alors prends tout ce que je ne peux résoudre et fais que ton plan s'accomplisse. Donne-moi la patience pour attendre le temps de la reconstruction, la foi pour ne pas abandonner en chemin et le courage de voir au-delà des ruines. Ta promesse est vivante, et en elle se trouve la certitude que la fin d'une douleur est le commencement d'une œuvre plus grande. Tu es le Dieu qui restaure la joie des fatigués, qui rend l'éclat au regard et l'équilibre à l'âme. Aucune larme n'est perdue lorsqu'elle est placée entre tes mains. Aucune souffrance n'est vaine quand elle est offerte à ton dessein. Tu transformes ce qui était blessure en sagesse et ce qui était faiblesse en force. Ce qui faisait mal devient un témoignage que ton amour est réel. Seigneur, que ta présence continue de guérir chaque partie de moi. Que là où vivait la peur naisse le courage. Que là où habitait la tristesse fleurisse la gratitude. Que ce qui était un fardeau devienne légèreté. Et que ma vie soit comme une maison reconstruite par toi, solide, lumineuse et remplie de ta paix. Je te remercie pour l'opportunité de recommencer. Chaque aurore est une invitation de ta grâce, un signe qu'il y a encore un dessein, une promesse, une vie à vivre sous ton regard. Le soleil se lève non seulement pour éclairer la terre, mais pour me rappeler que ton soin se renouvelle chaque matin. Ton faveur me couvre comme un manteau invisible, préparant les chemins, ouvrant les portes et m'entourant d'opportunités que ton amour a choisies pour moi. Dieu fidèle, que ce nouveau jour ne soit pas conduit par le hasard, mais par ta direction. Que je marche dans ta présence avec un cœur affermi et un esprit en paix. Que la faveur qui vient de toi soit comme un bouclier, me protégeant de ce qui voudrait affaiblir ma foi et éteindre ma confiance. Que chaque pas soit guidé par ton esprit et que chaque décision repose sur ta sagesse. Que ta faveur me précède, préparant le terrain et défaisant les nœuds que je ne peux délier seul. Ô Dieu, je veux vivre ce jour sous ta main bienveillante. Que ta faveur m'enveloppe comme un vent qui souffle dans la bonne direction, me portant plus loin que mes propres forces ne le pourraient. Que ta grâce m'ouvre des portes que toi seul peux ouvrir. Que partout où j'irai, ta présence soit ressentie, non à cause de ce que je possède, mais par l'éclat de ta paix que je porte en moi. Que ta faveur apporte croissance, progrès et repos à la fois. Une prospérité née de ta volonté et non de la précipitation humaine. Dieu de promesses, que ta faveur atteigne aussi ce qui dépasse mon contrôle. Qu'elle touche les personnes que je croiserai aujourd'hui. Qu'elle accompagne les projets en cours. Qu'elle entoure même les pensées qui ne sont pas encore formées. Que je ne perde pas de temps avec ce qui n'édifie pas, et que chaque acte, chaque parole soit un canal de bénédiction.
Que ta faveur me fasse voir des opportunités là où d'autres voient des obstacles et des solutions là où régnait l'incertitude. Seigneur, que ce jour commence, se déroule et se termine en toi. Que ta présence m'accompagne partout où j'irai et que ta grâce me soutienne dans chaque décision, chaque pas, chaque pensée. Que ta faveur me protège des choix irréfléchis et me dirige vers les lieux où ton dessein souhaite m'emmener. Que ce soit un jour de paix, de victoire et d'apprentissage, un jour où ta faveur me révèle que chaque détail de la vie a un but façonné par tes mains. Et ainsi marche, Seigneur, confiant et serein. Ta faveur est la clé qui ouvre les portes que nul ne peut fermer. C'est la lumière qui éclaire les chemins que la peur avait voulu obscurcir. C'est la force qui me garde debout lorsque le monde semble incertain. Sous ta faveur, rien n'est perdu, rien n'est vain. Sous ta faveur, chaque pas est guidé par ta volonté, et chaque aurore est la preuve de ton amour qui ne s'épuise jamais. Que ce nouveau jour soit à toi, et que dans toute ta gloire se manifeste sur moi. Si cette prière a touché ta vie, partage-la avec quelqu'un qui a besoin de force et de direction, et abonne-toi à cette chaîne pour marcher chaque jour avec nous dans la foi et la prière.